Ndasubiye kubaramutsa nshuti z'umusaraba aho muri hose, amahoro ya Kristo Yesu abane n'umwe wese. Muri kumwe na Françoise Habonayo, mpaye icubahiro Imana kuko isubiye kunyemerera ko tuganira namwe kw'ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Mwami wacu Yesu, turagushimiye, turagukengurukiye, tuguhaye icubahiro kuko ari wowe utuma duhumeka, ni wowe utuma tubaho. Turagushimiye Yesu uyu mwanya usuye kuduha kugira ngo tuganire na bene data. None ndi imbere yawe Mwami Imana, ndasabye ngo ushigikire, ubane nanje, undongore, ibyo ugomba bari byo mvuga mu izina ryawe ryera Yesu. Untabare Yesu, ufashe kandi ufashe n'uwunkurikirana wese yumva umugisha w'Imana mu izina ryawe ryera Kristo. Amen. Haleluya. Uyu munsi nongeye kugaruka nshuti z'umusaraba kuganira namwe ku by'urugendo turimwo rwo kuja mu ijuru. Umuntu aba afise byinshi avuga, burya umuntu aba afise byinshi cyane muri we, ariko umuntu aratiriye ati mbega bene data muri kino gihe tuganire ku vyerekeye iki? Imana ishimwe. Nabizi kuri izi shene abantu badukurikira ni benshi. Ntushaka kuvuga ngo ubu ndiko ndaganira n'abakenyezi gusa, canke ngo ubu ndiko ndaganira n'ugwaruka gusa, canke uti ubu ndiko ndaganira n'abanyeshengero, canke ubu ndiko ndaganira oya. Urumva kujya bose bose baraza bakumviriza, ariko ndashimira Yesu ahora dufasha umwe wese mu ruhande rwiwe agatora mw'ivyiwe kandi akabironga. Imana ishimwe. Rero muri byose icyo dusangiye ni uru rugendo turimwo rwo kuja mu ijuru. Uru rugendo turimwo bene data, ndagomba kugira ngo ntidusamare, ahubwo turushizeho kuba maso. Abantu benshi barasamaye, abantu benshi bararushe, natwe turabe ntitudahava turuha, kuko n'abajya barushe baturusha inkomeziga kandi bari bakomeye, ariko uyu munsi bararushe. None kugira ngo ntituruhe, reka twibukanye. Jambo ry'Imana riratubwira ati twame twibukanya. Twibukanye kugira ngo ntitwijajare. Imana ihabwe icubahiro. Uyu munsi ndagomba dusangire namwe iyerekwa nagize ejo. Iryo yerekwa sindarivuga ko cane, ariko ndavuga le point zoba zarafashije mu mutima wanje, numva nshaka kuganira namwe. Muri iryo yerekwa nabonye abantu bari muhira, hama rero bari muri urwo rugo mbona haza umumama wo muri urwo rugo abwira abana bo muri urwo rugo, babwira ati ba abantu baraje. Bisobanurwa nk'aho hariho urubanza rwiteguriwe, ariko urwo rubanza rwiteguriwe bikaboneka yuko umenga abana bose ntibari babizi. Rero umwe mu batari babizi arashiduka yuko abantu baje, nawe atavyo yiteguriye. Yari ariko arafungura, hama yumvise ngo bageze ku irembo, ntiyaronse n'umwanya wo guheza gufungura, canke ngo yoze isahani yariko ariramwo agende kuyibika. Icyo yakoze, kubera yuko bari ku irembo bariko barinjira, yaciye afata yegeranya ibintu byose byaraho, aregeranya ya masahani, ya masafuriya, bya biki byose yarirukanga abirunda mu cumba ahantu, avuga ati nibagenda ndaza kubitunganya. Bene data nshuti z'umusaraba, uwo muntu nabonye abigenza gutyo. Ba bantu nabyo by'ukuri bageze ku irembo bariko barinjira, nawe sinzi ukuntu yaciye asohoka agenda gutunganya iby'inyuma navyo, agenda gutunganya mu kigombo, nariko arakubura, n'abandi bantu bariko baramufasha bakubura. Yesu we, ba bantu kera bamaze kwinjira mu nzu, wewe ariko arabandanya kubura, mugabo ba bantu bamaze kwinjira. Hanyuma ibyo mu nzozi n'ibyo mu nzozi nyene, ukuntu naciye ndabibona, mbona uwo muntu rero aca agomba kugaruka kwinjira mu nzu. Agombye kugaruka kwinjira mu nzu,
aza yumva nk'aho umenga bariko bavuga nyene bakoresha mikro bavuga ngo turabashimiye, nka kwa kundi umuntu ashimira abashitsi baje kumugendera ati mwakoze turabashimiye, ibintu nk'ibyo. Rero wa muntu anatangara ingene abashitsi barinze bagenda ataronse umwanya wo kwinjira. Bene data tube maso. Yagombye kwinjira mugabo ibimaramare biramwica ati none ga abantu baza kubona ntarimwo kandi ari muhiri wacu ibi bintu bimeze gute. Hanyuma acagerageza kurondera umuntu yomutiza igiseke, nabona caca kumuhana asaba ngo ni muntu izi igiseke nitwaze ngo biboneke nkaho umenga nikintu naje gutora. Bacamuha ico giseke mbona kirimwo ibintu kandi biremereye, baca baranakimutwaza kuko byari biremereye cane. Hanyuma rero agiye arabura inzira yo kwinjira iwabo. Bene data, abuze inzira yo kwinjira iwabo, ahantu yaragombye gusaba ngo bamuhe inzira hariho inzu, ariko inzira yacamwe yaci inyuma y'iyo nzu. Aca basaba ati nimunyemerere ndengane ngaha anshike muri irya barabara. Baramubwira bati atera aba n'ingene usa, raba nta n'ibirato wambaye, raba izo mpuzu ngene zicafuye, ntuja no guca muri inzu yacu. Bene data, aca wa muntu arababara, ariko avuga ati naho mwase konca ngaha ariko iwacu ni hariya. Yerekana iyo nzu yabo ati jewe mba hariya muri quartier iriya, nkaho hari ahantu nabona nkaho umenga ni muri Shemesha, ahantu nyene heza. Ariko abo bari bamwankiye guca hari muri bwa buzu nyene bw'ubucocoro nyene. Hanyuma mbona uwo muntu bamumuje kwinjira, mbona hariho abandi bantu babiri bari bari kumwe nawe. Abo bantu mbona bariko barashwana, mbona bariko baranagwana. Umwe mbona akubise uwundi, amukubise aho kwihana acaraza, mbona abwiye uwundi ngo mbabarira, abarira uwundi ariko atabwiye wa wundi yakubise. Mu nyuma niho yaca ahindukira agenda kuri wa wundi yakubise, aca mubwira ngo ndakubabariye. Mu nyuma rero nza mbona izo nzozi zisa n'izigarukiye ngaho, namubonye ariko aragenda nyene nk'uja umuhira. Bene data inshuti z'umusaraba, ibyo bintu byanyigishije iki? Ibyo bintu byanyigishije ijambo riri muri Zaburi igice c'101 ku murongo wa 2 haravuga ngo nzokwitondera kugendera mu nzira itunganye, uzoza aho ndi ryari, nzokwama ngendana mu nzu yanje umutima utunganye. Imana ishimwe. Sinzogira ikibi nshira imbere y'amaso yanje, nanka igikorwa c'umuhemu ntikizofatana nanje. Umutima ugoramye uzomva ko sinzogira ikibimenya. Ubeshera umubanyi wiwe mu mpisho nzomurandura. Ugayana akagira umutima wibona sinzomwihanganira. Amaso yanje azoba kubizigirwa bo mu gihugu kugira ngo tubane. Ugendera mu nzira itunganye niwe azonkorera. Imana ishimwe. Ugunga ntazoba mu nzu yanje, ubesha ntazotsimbatara imbere y'amaso yanje. Imana ihabwa icubahiro. Muri iyo nzozi rero Imana yagombye kunyigishirizamwo. Murumva ko muri iyo nzu harimwo abantu, kandi muri iyo nzu harimwo umukobwa umwe. Uwo mukobwa rero uwo munsi yaraje gukobwa. Rero abageni abashitsi canke abakwe bari baje muri iyo nzu, ariko habonekamwo uwundi wo muri urwo rugo nyene bavukana n'uwo nyene yaraje gukobwa. Wewe iby'urwo rubanza ngira ngo nta n'ivyo yari yibajije, nta n'ivyo yarazi. Ariko nk'uko iri jambo ry'Imana ritubwiye, ngerageje kuraba n'iyo nzozi ukuntu yari imeze,
umwami Imana yagombye kutwigisha iki? Umwami Imana yagombye kutwigisha ngo bene data, aba bantu bari muri iyi nzu kumbure bari bazi ko umukwe azoza, ariko kumenya ngo azageze ku irembo araje, biboneka rwose yuko harimwo abari biteguye, harimwo n'abandi batari biteguriye urwo rubanza. Ariko wewe nanje urwo rubanza niba rwari urwo mu nzu yawe canke mu nzu iwanyu, wabwirizwa kuba ubizi ukaba witeguye hakiri kare. Ariko raba nk'uyu rwari urubanza rwo muhira iwabo, mugabo byabonetse ko atiteguye. Byasuye kunyibutsa kandi y'amajambo yo muri za nkumi 10 ngo bari biteguriye umukwe, ngo hanyuma rero ngo bamwe basanga bafise amavuta, abandi basanga ata mavuta bafise. Ni nk'uyo mukobwa yari ari muri iyo nzu, mugabo iby'urubanza ntabyo yarazi, kandi hageze yagerageje kugomba kuza muri urwo rubanza, mugabo ntibyakunze kubera yuko byabonetse neza yuko atari yiteguye. Yagiye kwitegura umwanya warenze, yagiye kwiyumvira ku byo kubura hanze, ku byo gutunganya hirya no hino, mugabo urubanza ruba rwatanguye. Nagomba mvuge ngo mbega uyu muntu atashoboye kuba muri uru rubanza rwabereye muhiri wabo, ni iki cyatumye ataba muri abo bantu? Kubera iki atashoboye kuba muri urwo rubanza anezeranwe hamwe n'abandi? Hariho icabibuza, ntiyabwirizwa kubamwo, kubera yuko ahubwo yari abwirizwa kuba bisa kugira ngo atabatobera n'umunezero wabo. Kubera iki? Nk'uko iri jambo dusomye hano rivuga aha muri Zaburi 101 aha ku murongo wa 2 haravuze ngo iki? Ngo nzokwitondera kugendera mu nzira itunganye, uzoza aho ndi ryari? Nzokwama ngendana mu nzu yanje umutima utunganye. Haleluya! Uriya mukobwa yari arindiriye umukwe, yari ari murindiranye umutima utunganye, yari mu nzu hamwe n'abandi, ariko umutima we wari utunganye. Muri we yaravuga ati uzoza ryari, uzoza ryari, uzoza ryari. Ariko uwundi nawe yari yicaye ngaho gusa, yirira yinywera, kandi urubanza ruza kubera ngaho, ariko aza gushiduka bageze ku irembo, amasahani byose yirukanga kwegera mu cumba bitogeje no koza, kuko nta mwanya yaronse yo kwitegura. Noneho amaze kugenda, twabonye ngo amaze kugenda ku babanyi, amaze kugenda gukubura hirya no hirya mu kigo, biboneka ko yari akiri ko arasukura, agira isuku ibyo ari kuba yarakoze imbere y'umwanya, ariko aza kubikora umwanya warenze, abashitsi baza binjiye. Yagerageje kugomba kwinjira kugira ngo nawe muri ibyo birori abemwo, kuko yari akwiye kubamwo, ku byabera muhiri wabo. Muri ibyo birori yari abwirizwa kuba arimwo, ariko ntibyashobotse ko yinjira. Yaciye agenda, agarutse ngo arabura inzira yo kwinjira iwabo. Imana iramuhisha inzira, gushika naho umuntu ngo yagomba yamusabye ati ndakwinginze nyemerera nce ngaha nshike muri irya nzira, kuko irya nzira niyica injana iwacu. Bavuga ati uko kuntu usa, nta n'ibirato wambaye, raba n'impuzu yawe ngene icafuye, ntidushaka kukwemera guca no mu nzu yacu.
kandi muri iyo nzu byaboneka ko ari inzu nyene atari na nziza, ariko baramusomera bavuga ati yewe gaye wewe eheraba ngene umeze. Bene data nshuti z'umusaraba, uwo mukobwa bishoboka kuba atarazi nawe nyene ingene asa, ntiyiranda konte y'ingene asa. Iwewe yari yibaje ati ndi muhira, koko yari ari muhira, yicaye muhira ariko arafungura, nk'uko nawe wicaye ngaha ataco winona. Ariko hoze ikintu kigutuma ushobora gusohoka ukaja hanze, kumbura ububi bwawe bwogaragara. Baramubwira bati uri mubi, uracafuye, ariko ubucafu bwiwe ntabwo yari abuzi. Muri ako kanya acabona abantu babiri bariko baragwana. Rero ngo umwe aza nkaho umenga aje kumusaba imbabazi ati mbabarira. Ahaca asubira kuri wa wundi yaraheje gukubita amubwira ngo ndakubabariye. Umve bene data, yakoze amakosa, aho kugenda kubwira wa wundi yakosheje ko ati mbabarira, aca amubwira ngo ndakubabariye. Bisobanurwa nkaho umenga avuga ati niwe wari mu makosa none ndakubabariye. Mwumva uwo muntu atari mubi kweri? Ni gute woshobora gukora ikosa aho kuvuga ngo mbabarira ukavuga ngo ndakubabariye? Urumva ubwo bubi bw'uyo mukobwa yari afise ububi buzwi n'Imana n'umutima wiwe. Inshuti yanje mwene data, weho bimeze bite? Mbega wicaye utunganye, mbega umutima wavuga uti mukwe wanje uzoza ryari? Mbega uramutegereje? Mbega umutegereje gute? Mbega umutegereje n'umutima utunganye? Umutegereje mu nzu yawe witeguye koko? Bimeze bite? Imana idufashe. Noneho uwo mukobwa atashoboye kuba muri ibyo birori, ntiyari afise kudaca bugufi canke kutemera icaha gusa, hariho ubundi bubi yari afise. Kuko yagombye kugenda amaze kumva ko bariko barasezera abashitsi, yumva ibimaramare biramwishe, aca abwira agenda kumuhana ati ni mu ntizi igiseke ngende babone ko nari mvuye ahantu gutora ibintu. Hanyuma baca bamuha igiseke, ico giseke carimwo ibintu byinshi kandi biremereye. Aho bene da yari agomba kwerekana ko hariho ibyo ariko arakora byatumye atabaho hantu, ariko ibyo navyo byari ububeshi. Mu izina rya Yesu, Imana dutabare, Imana tubabarire. Aho harimwo amanyanga, harimwo kwerekana ibitari byo. Yerekana ngo avuye kurondera ibintu ahantu, canke yerekane ngo yari bize n'ibintu kanaka kandi atabihari. Ni ukuvuga ngo yari mwicaha kindi c'ububeshi. Uyo muntu naho yari yiteguye yicaye mu nzu avuga ngo nawe yararindiriye abakwe bagira baze ibirori biki, ntivyakunze ko ashobora kuba muri ivyo birori kuko yari yanduye. Nshuti mugenzi uri kurankurikira, ndakwinginga mu nyonga z'Uhoraho Imana yo mw'ijuru, wicare muri ivyo birori tuzobamwo, hazobamwo abejejwe. Ibirori by'umwagazi w'intama w'Imana bizogendamwo abejejwe. Abatunganye nibo bazemerwa kwinjira muri ivyo birori. Ariko uyu muntu naho yitwa ngo ni uwo mu muryango yari afise uruhara muri urwo rubanza, ntiyemerewe, ntivyashobotse, ahubwo ibimusohora byarabonetse. Habonetse ibimusohora, ugenda ukubure hariya ngo heraba hariya ntihatunganye, ngo heraba bire, kugira ngo bikunde ahave asohoke, maze abashitsi babone kwinjira mucafu wose wavuyeho. Data dufashe. Mwene data, umviriza umurongo ngene uvuga. Uyu murongo izaburi y'ijana na rimwe, aha ku murongo wa kabiri twasomye ngo iki? Twasomye ngo
uzoza aho ndi ryari? Ngo nzokwitondera kugendera mu nzira itunganye. Haleluya. Yesu we, Imana idufashe. Mwami Imana mfashe kugendera mu nzira itunganye. Ngo nzokwitondera. Mbega nawe uravyitondera kugendera mu nzira itunganye? Uritondera kugendera mu nzira itunganye? Uritondera kuvuga amajambo agororotse? Uritondera gukora ibintu bishimwa? Uritondera ivyo ukora buri mwanya bimeze bite? Canke uvuga uti Yesu ntaraza, canke naho uti haracariho umwanya wo kwitegura, biracameze gutya na gutya. Eka nshuti yanje, gira imigambi mu mutima wawe bigishoboka umwanya ukiriho. Ngo nzokwitondera kugendera mu nzira itunganye. Haleluya. Ngo uzoza aho ndi ryari? Umve ngene umugeni arindiriye umukwe wiwe ingene avuga. Uzoza aho ndi ryari? Mukunzi wanje uzoza kuntora ryari? Uzoza ryari ko ndagutegereje? Uzoza ryari? Umurindiriye wifashe gute mweneda? Umurindiriye imvugo zawe zimeze ngwiki? Umurindiriye ibikorwa byawe bimeze ngwiki? Mbega ntushobora kuba warazubaye nka wa mukobwa atarazi ko muhira bafise barindiriye umukwe? Mbega ntushobora kuba nawe uzozanza mu kukaja gutunganya biriya na biriya na biriya kandi ntibishoboke kuba muri ubwo bukwe? Mbega uyu muntu nubona ko yari afise ivyaha nk'ivyo wowe nande tugendana? Umuntu agakora icaha ntiyihane kuba yacumuyeko, akakikama ku Mana ngo Mana mbabarira nacumuye, ngo mbabarira, ariko yagera imbere yiwe yacumuyeko ntace bugufi ngo avuga ngo mbabarira. Yesu we, Imana idutabare. Kudaca bugufi beneda, kudaca bugufi bizosigaza abantu benshi cane. Yesu mukunzi wacu atubabarire, aduha umutima uciye bugufi, umutima wemera icaha. Uyu muntu kugira ngo aheze gukubita uwundi hanyuma acakikama avuga ngo yongo mbabarira, abwira uwundi, ariko wa wundi avuga ngo ndakubabariye, ava ngo ndakubabariye aho yovuze ngo mbabarira. Imana idutabare. Turi imbere y'Imana, Imana niyo tuburiye kugira ngo bikunde twihane neza. Twagira ubuntu tuba mu mugwi w'abana b'Imana, twagira ubuntu tuba mu nzu y'Imana, twagira ubuntu, ariko se ubwo buntu ntitubupfishe ubusa. Ngo yaciye agenda ngo abonye bimaze kumuyangarana, amaze kubona urubanza ruheze atarimwo, kandi abwizo gusubira kwinjira hahantu ngo acagenda gutiza igiseke, ikintu cyo kwitwaza, yinjira afise ibintu, babone ngo avuye ahantu, babone ngo hariho ibintu byari byamwokifye, babone ngo hariho urubanza bari bamutumyemwo, ariko byose byari ubusa gusa. Ubwo rubanza rundi bo gutumamwo ufise urundi muhira nibiki? Kwari ukwiremesha mu mutima, ariko yiremesha mu busa. Yiremesha mu busa, ntiyanashoboye no kuhashika, ariko kwari kugira ngo Imana yerekane ububi abantu bagendana kandi bashobora kuzokwisanga badashoboye kwinjira mu bukwe, kubera yuko ubwo bubi ntibikunda ko umuntu ameze gutya ashobora kwinjira aho hantu. Ndakuburiye mwene data uri kurankurikira, kuko narababwiye uko umwami azombwira niko nzobabwira. Ehe ngirira ijambo ngo nzokwama ngendana mu nzu yanje umutima utunganye. Haleluya. Ugende mu mibereho yawe n'umutima utunganye, nta manyanga ari muri wewe. Ikintu cera kibe cera, cirabura kibe cirabura. Wacumuye saba imbabazi. Ntawe udacumura, nta mugororotsi ntawe uhari. Tubeshejweho n'ubuntu bw'Imana, ariko guca bugufi nabyo ni vyiza ku muntu ariko araja mwijuru. Bitazohava bikuboneka ko ukaboneka nkaho uramunyamafuti imbere y'Imana. Igituma abantu benshi bazosigara niki? Bazosigazwa nuko uwo munsi umengo uzobubira, bakivuga ngo haracariho umwanya, haracariho umwanya. Za nkumi 10, 5 bari bafise amavuta, ariko abandi amavuta ari yabaheranye.
baca baja kwirukanga kudodora ku mabutike kugura kugira ante, baca bayazana basanga urugi ruza kugaba, nk'uko uyu mukobwa yaje agasanga baza bahejeje urubanza. Imana idufashe. Sinzi aho bigushikije, sinzi ko biguteye kwihana mu mutima wawe. Niba biguteye umutima kwihana mu mutima wawe, Imana ishimwe. Kumbure Imana niwe yarondera kugira ngo nawe uje mu biteguriye ibirori. Yesu Kristo agiye gutora umugeni wiwe. Haleluya. Witegure kwinjira mu birori. Ntihagire ikintu kigusigaza. Ico cyo gusigaza ucikunkumure. Wihane bigishoboka. Imana ishimwe. Ku murongo wa 5, ngubeshera umubanyi wiwe mu mpisho nzomurandura, ugayana akagira umutima wibona sinzomwihanganira. Ugayana akagira umutima wibona, mana we, mana we, mana we. Amaraso ya Yesu Kristo atuboneke ko tugira umutima uciye bugufi, mutima wibona ugayana. Uyo ntazinjira, ntibikunda ntazinjira. Uriya mukobwa yabujwe kwinjira mu birori kubera iki? Guca bugufi byaramunaniye. Aho kuvuga ngo mbabarira akaba ngo ndakubabariye, nkaho umenga wewe nta caha yokora. Amaraso ya Yesu. Kandi tubona ko ari umunyamafuta, uri umunyamanyanga. Imana idufashe ngo ugayana akagira umutima wibona sinzomwihanganira. Naya majambo umuntu wese yihana imbere y'Imana, ace bugufi, yihane, atunganye, arindire umukwe. Haleluya. Yesu wacu ari ku rugi. Yesu wacu ari ku rugi. Hari ibintu utazoshobora gutunganya ku munota wa nyuma. Niba utabitunganije hakiri kare, hari ibintu utazoshobora. Nta kuna kumwe umugeni yoba ari ku irembo, umukwe ari ku irembo, ngo uronke umwanya wo koza amasahani uri kurarirako, canke uronke umwanya wo koza amasufuriya, canke uronke umwanya wo kuja muri dushe niba utari wagiye. Urumva biba bigoye. Hari ibintu bisaba ko umuntu yama yejejwe atunganye. Dushe dufise n'amaraso ya Yesu Kristo. Ico kintu cyose wumva kikubangamiye mu mutima wawe, kosora, tunganya. Tunganya nshuti yanje. Ntubeho hari hijwi rikwagiriza. Ntubeho wumva yuko umenga weho ibyo ntibikuraba. Hariho abantu bigize nkaho umenga ivy'Imana ntibibaraba, ukamenga ivy'Imana n'ivyabanaka n'abanaka. Ariko hageze kuvuga ibyo kuzohanwa kw'abanyabyaha, akumva wewe ntarimwo, akumva wewe azoja mwijuru, kandi ibyo kwihana ibyaha nawe atagomba kubyumva. Nuko rero twitegure tumugere neza. N'uyu murongo wo muri Zaburi 101 ku murongo wa 2 ndabahaye. Bene data nshuti z'umusaraba, mugire mwe n'uyu mutima wo kuzovuga ngo uzoza ryari mukunzi wanje. Kandi witondere kugendana umutima utakwagiriza. Witondere kwama urindiriye ko umukwe aza kugutora. Imana data ibahezagire. Yari amajambo nagomba kuganira namwe nk'uko Umwami Yesu Kristo yabimbwiye muri iyo nzozi. Imana ibahumugisha. Gitandara ndagushimiye. Haleluya. Urakoze kuri Imana yacu. Urakoze kuri Umwami. Urakoze Yesu, kuko ari we uharira ibyaha n'ibigabitanye. Data mu izina rya Yesu nasengeye mwene data wese yumvise imburi. Mwami n'imburi abantu b'Imana. Yesu, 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 Yesu. Mwami wanje icanduye ntikizogera muri uwo munsi mukuru wawe. Nta kizokonona reception yawe mukunzi wanje nkunda. Nta cuzemera, nta canduye kizogerayo, nta kitagororotse kizohagera. None mu izina rya Yesu ndasengeye umugeni wawe Mana. Ndasengeye ubwoko bwawe Yesu. Ndisengeye mwizigirwa wanje nkunda. Uzodufasha ntihagire ikintu kizotubuza kwinjira. Uradufasha tumere nk'uyu yavuga tuzoza ryari. Ati nzokwitondera kwama mu nzu yanje ata mutima unyagiriza. Yesu ndabigushimiye kuzodufasha. Kandi umuntu wese yemeye kwihana umuhezagire. Umuntu yemeye gutunganya ingeso ziwe Mana, umushigikire mpwemu yera mushigikire.
ndabigushimiye kuvyumvise kandi ubikoze mu izina ryawe ryera Kristo Yesu, amen. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Nomero za telefone ni za zindi, ni +46 768 00 65 46, kandi ishene turiko ni ishene Habonayo. Imana iduhane umugisha namwe, amen.